Nyob zoo sawv ntxov, ntawm no pos pos huab tag zog na. Yuav pais puag nram Mees Kham, yuav pais saib nyab tus me ntxhais pais tsis laib kev na. Nej ho nrog kuv pais thiab, pais txog li cas los mam li yam yees rau nej saib thiab na. Nej caum caum kuv mus thiab. Tam sim no ces tseem yuav sawv kev pais, yog 6 moo tawm. Caij lub no pais puag nram Mees Kham na, caij seb cas xwb. Pais na, nej nrog kuv me wb pais, caum caum saib wb thiab wb pais Mees Kham. Li ntawd pais txog Mees Kham mam li tsom tsom tus xeeb ntxwv rau nej saib na. Tam sim no los txog lawm lub tab laj Xam Nyej, tab laj Mas Phim tab sis tsis muaj chaw ntes tsheb thiab ces kuv tsis pais ncig pem, kuv lam tsom tsom rau nej saib tias los txog Xam Nyej no xwb os. Neb tseem los yuav ib qho khoom no tab sis kuv ntes nram kev. Tam sim no tuaj txog Mees Kham, tuaj txog ntawm tus nyab nkawd lub tsev nram no. Los los nag thiab, los los nag thiab, fab fab, muaj muaj nyom na. Coj nej mus saib peb tus me ntxhais pais tsis laib kev. Koj nyob lawm? Npaj npaj rau no, nyob zoo rau no. Koj puas noj qhob noom? No kuv tus nyab nkawd tus ntxhais pais tsis laib kev, txom txom nyem kawg li na. Nws hais tsis laib lus thiab. Pais tom ntej os, pais tom ntej tom, nkag swb pais tom ntej. Tso qab ncaug me ntxhais, nws ib sab tes tsis muaj zog thiab. Tes qhob noom no ha. Koj tsis tau laib li. Cov noob lab lim ntawd. Cas muaj muaj cov neeg thaub qhuav ne. No nyab nkawd cov me nyuam muab qhob noom rau lawv noj. Ncaus tsis pais noj mov. Tseem tshuav koj tes, tus tes koj noj los? Me awv tes nws noj nws ib sab tes tsis muaj zog nws tes tsis laib. Koj puas zoo siab? Kuv twb yuav laib lub tsho rau koj. Nyob tom tod ib pliag kuv muab koj, koj puas nyiam? Peb tus me ntxhais no nws mus tsis laib kev thiab nws hais tsis laib lus thiab, ib sab tes tsis muaj zog thiab. Es leej twg pom ces pab pab hlub thiab os. Txom txom nyem heev, nyab lawv nyob nram no lawv txom txom nyem, lawv nyob dab tsi zoo no xwb. Pua chaw pw. Ib pliag koj mus ua hauj lwm kuv saib. Koj puas kam? Los tsis kam? Koj mus puag tim kuv saib. Pais koj lawm. Nws pais kev na. Thaum ntawd nws twb mus tsis laib li no, tab sis muab xyaum xyaum ces nws txhos caug laib thaum ntawd nkag. Koj tsis hais neem saib li os. Neem quas koj tsis hais neem saib li os. Ntawm koj cov qhob noom ntawd. Zaum koj no, me hais mov los koj noj na. Tam sim no noj mov, hu lawv los nrog koj noj mov mas. Hu cov phooj ywg nrog koj noj mov mas. No hais tsis laib lus. Nws ntxim hlub kawg. Tso qab ncaug me ntxhais. Nws lub qhov ncauj tsis tshua muaj zog thiab. Nqaij os los nqaij qaib? Nqaij qaib os. Sawv daws saib no. Noj mov txom txom nyem xwb na. Ntxim ntxim hlub kawg. Nws twb muaj ntshe muaj 14 xyoos los yog 15 xyoos ntawd na, tab sis nws pais tsis laib kev, hais tsis laib lus thiab, nws txom txom nyem kawg. Tsis muaj laub zaum ces swb xwb nkaus. Meb hau xyaw zaub os. Koj noj puas qab? Qab los? Tsis noj rau. Noj nqaij meb mas. Zoo noj ib pob txha. Sau lub qhov ncauj. Saib no me ntxhais, los txog. Hais lus rau no mas. Hais lus rau hauv no mas. Twb tsis hais lawm. Nyob zoo no mas. Koj puas xav kom koj hais lawv lus? Koj puas xav? Kuv tsis nco qab os, kuv muab koj lub tsho pov tod. Muab koj lub tsho pov tod, so qhov ncauj, so qhov ncauj, so qhov ntsuag. Pais kev no xwb na. Pais kev, pais tsis laib ces pais. Koj puas xav tau lub laub zaum zaum na me ntxhais? Koj puas xav laib lub laub? Nyab nkawd lub tsev na, nyab nkawd lub tsev. Lawv muaj ob lub tsev, tab sis lub twg los lub khaub khaub hlab lawm. Kuv yuav coj nej mus saib es Maiv Neeb mus xyaum mus kev. Maiv Neeb xyaum mus kev. Maiv Neeb xyaum mus kev, Maiv Neeb. Maiv Neeb xyaum mus kev rau lawv saib. Tsis yog nej mus tsev nej chim, nej tos tsis tau nej chim los. Ua zoo ntau. Maiv Neeb xyaum mus kev laib no, nyuam qhuav pais laib xyoo no. Ua zoo ntau. Nws pais kev zoo no, pais kev txhav txhav, nws qhuav xyaum laib xyoo no tab sis nws hais tsis laib lus. Pais tom pas dej ho. Koj pais ho, koj da dej cas? Mus da dej ho. Koj da dej cas? Ib sab tes hwb yog? Ib sab tes da hwb yog? Hais tsis laib lus. Los pais, los pais tom tsev. Tsis zaum, zaum ntawm koj xwb, zaum ntawm koj. Ua zoo ntau, ua zoo ntau. Npaj npaj pem no. Leej twg paub tshuaj ces pab qhia thiab, twb ntxuav ntxuav ntau yam tab sis mus tsis laib. No peb los txog ces ho yuav ua ib qho plig me me rau niam laus tus me ab ntxhais no na, ces nej los koom peb thiab os. Niam laus tus me ntxhais muaj muaj mob ces muab ho muab plhws rau kuv tus nus ces ho zoo ces hais tias yuav coj tuaj khi hlua no no ces ua ib qho me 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 plig ntawm no nej los koom peb na. Hais tias los saib lawv xwb no tab sis los ces ho yuav ua plig. No yog nyab nkawd lub tsev. Ntawm no yog lub tsev mov puag thaum ub na, uas tab tseem ua noj ua haus no. No peb tev ntsuag xyoob ntxheb yuav xyaw nqaij noj na. Zog los nco koom peb ua noj na, cov phooj ywg sawv daws, peb tab tom tev ntsuag na. Tev cov no xyaw nqaij npua noj qab qab heev. No ces hu peb ib ob ces los saib plig na. Rov mus vaj mus tsev ces kom kaj tsheb tsis muaj mob, kaj xyoo kom tsis muaj nkeeg, tsis chim niam chim txiv, tsis laj puas laj yig lawm, plaub yim npoj li tib tseem lawm. Cov laus xwb, kuv txawj neeb kiag mas ev tas koj tsis tuaj neeb saib. Koj hnub kiag mas yig tshaj plaws koj mus thov mas tsis lam nyaib tsis yog tsis khav ua neeb li. Thaum ub koj twb yuav npaj kho dev caum ne. Tsis yog li nej hais cov laus. Koj tsis, koj haus dej los? Muam haus dej os. Peb tus me xeeb ntxwv no lub npe hu Maiv Neev no na. So qhov ncauj me ntxhais, tsis muaj txoj phuam so pem yog. Peb ua plig ces tsis tshua muaj neeg thiab, kuj muaj ob peb leeg xwb na. Peb los lig lig ces neeg tsis nyob tas ces ob peb leeg lam noj los koom peb thiab. Tab tom los saib plig no. Yus tus txiv ua muam phaj, txiv pom phaj cas. Ua cas koj lub koj yuav ua cas thiab? Nej saib tas los? Tsis tau, nej tsis yog sawv na. Lub cov tau plig no. Xyov tias nej twb kawg ntag. Tiag tiag mas kom nej tsis nrog peb nyob hauj lwm li. Ib tug neeg tsis tshaj tuaj tab sis nyab tuaj yos ib nyuag lwm tus tias dab laug yuav mus. Lawv txiv pom xuv nqos lawm, peb lawv ka yeeb. No yog hauv koj tij sawv huas tsis nyob lawm tab sis mas yog nyob tab sis mas yog muaj hauj lwm tsis tau los na. Ces yuav tham ib kauj no yog ob tug no thiaj siab tias neb yog dab laug thiab, dab laug na, txoj hmoo dab laug, muaj dab tsi los twb tsis kom dab vaj khi, yawm txiv khi xwb ces tsis tso txiv tua xwb. Ces peb hnub dab vaj, hnub mas cas dab vaj los hnub mas twb tsis kom dab vaj khi, kom yawm txiv khi ces tsis tso tua xwb. Ntsia thiab hais nyob ntawm yij dab lawv cov sib pab ntsia, sib pab ntsia xav thiab hais ntawd xwb na. Yog zoo no los haj yam zoo, yog tsis zoo no los zoo xwb, muaj li yam peb kom li tham lawm ne os, yog tsis tham lawm ces tej qhov kuv hais na, ces kuv tsuas tham no na, sawv daws nco ntsia na. Hnub no txiv plig ntag los lawm na, los txiv los rau kwv rau tij, los rau neej rau tsav lawm, tau li tau los, Kuv kom txiv Zeb thiab Hluas Kwm nkawd mus xav ib hmo kaj ntug tag kis los hais rau kuv. Saib ko taw qaib, saib kuv tau li no, sawv ntxov, sawv ntxov nplaum thiab dej kub ces kawg. Tsis tom qab hu ne, hu nkawd tau los nyab. Hais hais koj tias nws pheej quaj quaj hmo ntuj los. Laib qaum qe ces txhob quaj a. Los tiav. Qab los no siv ob sab hauv siab ntsuas tas tas lawm. Yus noj qab hiab twv noj hmoov xwb. Saib ko taw qaib tib pab rau tag. Nag hmo ces nkawd poob zoo ncaws, hais tias los tsev no tab sis mas laj laj rov qub qab, kev tsheb los na, los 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 ces rov qab mus deb tshaj, es saib mus na twb yuav tsaus ntawd los tsis Qhov no peb muab ntxeev los ib txhia mas xav yuam kev lawm, tab sis mas tha ma saib kom paub. Ib txhia mas hais tias peb saib kom peb paub xwb, ib txhia mas xav phem lawm. Yog koj muab ko taw qaib ntawd li koj ces kuv piav qhia koj. Lawv tias tus hauv no na, yog mus rub tus sab nraud los caij li no lawv tias muaj tub yuav nyab xwb no. Ho lawv ib txhia lawv txawm tias yog tus sab nraud los rub tus sab hauv li no, no ces yog muaj tub sab yuav tuaj nyiag yus khoom no, tab sis kuv xav tias ntxhais yuav yuav nkaus thiab xwb no xav. Yus twb muaj khoom ces los tsis npaj nyiag lawm. Ntxhais yuav yuav nkaus xwb xav. Txhob muab hais tias tub sab yuav tuaj nyiag nyiag mas tsis yog li ntawd. Yog yus nyoo luag lawm. Yus nyoo luag xwb na, tsis yog tias tuaj nyiag koj ib sim. Pom mas yog tias peb ua niag koob laus li no, ua neeg saib txiv plig los peb tsis tso ncua leej twg tiag. Yog leej twg tseem pem dhau peb mas thiaj li muaj. Saib raws lub cawv tuaj mus. Saib raws lub cawv. Saib me tes me taw thiab peb hais tias mus tsis txog peb lub pob, yus nyiaj tswb tawv dhau peb lub pob, dhau peb lub pob, nim no sawv daws kuv qhia peb lub pob los tsis muaj ib sim dag dag kom mus cas kom yeej ntawm yus lub tshav. Yog, yog niam yog txiv yus qhia luag thiaj paub na, tsis muaj yus qhia luag yuav paub na. Cas koj twb xa twb phom ntxaib yog qab tsis saib li. Mus li li yog txhob tsis koj. Luag luag li nej mas ntuj tshav ris poj niam ncig zog, yuav los nag ris poj niam ncig zog li hlob Nyiaj Huas hais. Nej tias wb tsis sib hlub lauj. Tsis doog tsis doog. Twb qhia puas tag twb puas tag. Ces no koj yuav qhia tsis qhia kav liam. Koj tham yog qhov kuv hais li. Koj tham yog qhov kuv hais, yog kuv haus kiag koj zoo. No peb npaj yuav los khi tes yuav los noj mov na. Nrog peb noj mov ua ke na. Kheb plig, khi tes. Lawv peb yug nyuj os. Lawv peb yug nyuj os. Dua qhov no ces coj nyab los li kuv pab li. Kuv saib nyuj saib nyuj tsis saib mus nrau ntawd. Kheb plig khi tes, kheb plig khi tes ces yuav noj mov. Los na, nej sawv daws los koom peb hu plig, saib plig khi tes no noj mov na. Koom peb Tam sim no ces npaj los khi tes rau me ntxhais, khi tes rau me ntxhais yuav noj mov na. Sawv daws los khi ib txoj hlua rau me ntxhais kom nws txhob quaj hmo ntuj lawm. Dab laug ua kaus tooj os, dab laug ua kaus zoo os, dab laug ua tus tswj no tam sim dab laug ua tus hais os, kom los nyob qab txhiab kom tsis muaj mob qab puab kom tsis muaj nkeeg os. Kom noj kev haus kom tsis muaj mob muaj nkeeg ntag, kom loj yawm ua zog tsis txhob quaj tsis niam tsis txiv ntag. Dab laug muaj tais diav yuav los txhawb os, dab laug muaj tais diav yuav los tsa. Kuv tus me ntxhais ib yam no kom loj yawm ua zog tes nkauj ntag. Dab laug na. Nyob nraum zoov a, ceeb pem nraum zoov, dab laug pem nraum zoov a. Li ntawd xwb os, coj nej los ntsib peb li no xwb na, los saib saib peb cov caum peb ua plig thiab saib kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video, nyob zoo nej sawv daws na.